Tikilluaritsi. Karl Olemik ateqarpunga, maannakkut tusarfigisassaq tassaavoq piffissami kingullermi annertusiartuleruttortoq, maannakkut piffissami kingullermi sapaatip akunneri kingulliit sukkanerpaamik maannakkut ineriartorluni aallarteruttorpoq. Sapaatip akunneri kingulleq inuit ilannguttut 200.000 sinneqartut nalunaarutigineqarput piffissaq tulliuttoq suli amerliartornissaat naatsorsuutigaarput. Saqqummiussassara tassaavoq PLC Ultima. PLC Ultima piffissami kingullermi ukiut arfineq missaanni kingumut qiviaraanni piareersarneqarneq ingerlanneqarsimavoq. Taamaattumillu piffissaq tulliuttoq allannguisussarujussuartut naatsorsuutigisassaq tassaagami PLC Ultima aqqutigalugu ineriartorneq. Kryptop aammalu aningaasaqarnerup silarsua ataqatigiinnerusoq peqataaffigissallugu aamma illit maannakkut periarfissaqarput. PLC Ultima Schweiziminngaanniit aallartippoq. Piffissallu ingerlanerani, piffissap sivikitsuaqqap ingerlanerani, qaammatit sisamat ingerlanerat missaani 0,1 dollariminngaanniit 30.000 dollarit sinnerlugit maannakkut nalinga qaffannikuuvoq. Tassa procenterparparujorujussuarmik nalinga qaffareernikuuvoq. Nalinga qaffarujussuarnikuugaluartoq naatsorsuutigisinnaavara piffissaq tulliuttoq suli qaffarujussuaqqissinnaanissaa. Takoriartigu qanormi taama periarfissaqartitsisoq. Periarfissat assigiinngitsut PLC Ultima aqqutigalugu peqataaffigineqarsinnaasut iserfigilaarumaarpagut, siullermilli eqqumaffigisassat assigiinngitsut. Ukua tassa saqqummiunneqartut tassaapput ilinnut paasissutissatut naatsorsuussassaapput. Aningaasaqarnikkut siammarsaanermi aningaasaliinikut allatigulluunniit imaqartumik oqaatigineqarsinnaanngilaq una saqqummiineq. Ilinnut saqqummiinerinnaavoq periarfissaq uuma takutinneqarnera. Piffissap ingerlanerani annerusumik iliuuseqanngikkaluarlutit isertitaqarsinnaaneranut tusarfigissavat. Minterinermut eqqartuiumaarpugut aammalu kisitseriaatinut assigiinngitsunut takutitsiumaarpugut. PLC-llu ineriartorneranut tunngatillugu aamma takutitsineq peqataaffigiumaarpat, taakkulu allanngorsinnaanera piffissap sivikitsuaqqap ingerlanerinnaani aamma takusaqarfigisiumaarpat. Ukiut ingerlaneranni aningaasaqarnikkut paarlaasseqatigiittarnikkut ineriartorneq pileruttorpoq. Taamanikkut paarlaasseqatigiittarneq pigisaninngaanniit paarlaattarnerminngaanniit aningaasat eqqukkiartorneqarnerat aallartinnikuuvoq. Siullermik tigussaasut manngersut aningaasat averneqarnikuupput maannakkullu pappilianngoriartorlutik. Siakkit takkunnikuuvoq piffissap ingerlanerani atulernikuusagut tassaapput akiliutit atortakkagut akiliumik taaneqarsinnaasut, bankiminngaanniit pissarsiarineqarsinnaasut. Taavalu piffissami kingullermi annertusiartuinnavittumik atorneqartut ilagivaat bankikkut nuussisarnermut attuumassuteqartut aammalu mobiili atorlugu akiliisarnermut attuumassuteqartut. Piffissaq tulliuttoq tassaajumaarpoq digitalikkut aningaasaqarnerup annerusumik aqutsiartorluni inissittuinnarnissaa. Siornatigullu allannguisarnermut tunngatillugu peqataalluta aallaqqaataaninngaanniit aallartissimanngitsut annertoorujussuarmik katataasarnikuupput, soorlu assersuutigiinnarlugu mobiilimik akiliisarnermut attuumassuteqartut. Taakkununnga aallartissimanngikkaanni pisisartorpassuit annaaneqarsinnaapput. Illillu maannakkut periarfissaqarputit digitalimik aningaasat pigineqartut taakku taaneqarsinnaasut cryptocurrencies peqataaffiginissaanut ajornanngitsuaqqamik maannakkut aallartinnissaanut periarfissaqarputit. Taamaattumik maannakkut tusarfigisassat cryptocurrencies taakkua annerusumik PLC Ultima maannakkut eqqartuiffigilaarumaarparput. Nalinginnaasumik taamatut ingerlatsisoqartillugu, suliffeqarfimmik aallartitsisoqartillugu coinsinik tuniniaaneq ingerlanneqartarpoq. Coinsinik pisisussat tassaapput community imaluunniit pisisartutut inuit ataatsimoortut taakkua pisippata. Taakkua aningaasat isertissimasatik crypto exchange-imut, tassa paarlaasseqatigiittarfimmut tunisarpaat piffissap ingerlanerani iluanaarutigineqarsimasut. Taannaavorlu suliffeqarfiit nalinginnaasorpassuit taamaattut cryptocurrency-nik ingerlatsisut nalinganik apparsaataasartut kukkussutigineqartartut annerpaartaat ilaat. Taamaattumik uani killormorluinnaq iliuuserineqartut assigiinngitsut tusarfigisussanngorpatit, nalinginnaasumik ingerlatseriaatsiminngaanniit allaanerulluinnartumik tusarfigisaqalereerputit maannakkut. PLCU minting. Uiartornermini aqqutigisimasai assigiinngitsut tassaapput suliffeqarfittut farmini, tassalu minterissutinik tuniniaaneq taamaallaat ingerlanneqarpoq. Pisisartunut assigiinngitsunut taakku communitymik taaneqarsinnaapput. Taakkulu atussagaanni exchange-iminngaanniit PLCU coininik pissarsinissaq pisariaqartarpoq. Taakkulu aningaasartai nalingi allanngoriartortillugit, qaffakkiartortillugit, appariartortillugilluunniit nalinga annerusumik appariartornissamik akiata qaffakkiartornissaanik kinguneqaannartussaavoq. Taannaavorlu allaanerulluinnartumik maannakkut aaqqissuussineq taaneqarsinnaasoq. Siornatigumut sungiusimaneqartunut naleqqiullugu allaanerulluinnaq. Taamaattumillu inunnik, inuppassuarnik tuusintilikkuutaanik ullormut peqataaffigineqalertarnera ulluni kingullerni annertusiartuinnavittumik soqutigineqarnerani qaffassaataasorujussuuvoq. Taamaalilluni community inuit ataatsimoortut pisisartut taaneqarsinnaasut amerliartuinnartillugit nalia qaffakkiartuinnartussaavoq. Nunarsuaq tamakkerlugu maannakkut PLC ingerlanneqarnermini Schweiziminngaanniit aallartippoq, 2016-imi pilersinneqarpoq. Ukiut arfinillit ingerlaneranni maannakkumut atuisartutut 1,2 millionit tikeqqinnaavippai. Piffissallu ukiut arfinillit kingumut qiviaraanni suliniutit assigiinngitsut 11-it naammasseriarsimavai nunarput, nunarsuarpullu tamakkerlugu. Sisamanik allaffeqalereernikuuvoq. Tassa nunarsuaq tamakkerlugu siammarsarluni aallarteruttorpoq. Nunatsinnullu aamma apuutereerpoq. Taamaattumik illit aallartilaarnerup kalaallit nunatsinniikkuit peqataasinnaanissannut aallaqqaaterpiaaninngaanniit peqataasinnaakkuttaarputit. PLCU Coin aallartinnermini aallartippoq decembarimi 21. Nalinga appasittuararsuuvoq. Piffissalli ingerlanerani 10.000 dollarimut qaffapiloorpoq, taamaalilluni 10 million procentimik nalinga qaffannikuuvoq. Qaammatip ataatsiunngitsulluunniit ingerlanerani nalinga 15.000 dollarimut qaffappoq, imaluunniit naatsumik oqaatigalugu 15 million procentimik nalinga qaffannikuuvoq. Qaammatip ataatsip ingerlaqqinnerani 5.000 dollarimut qaffaqqippoq, taamaalilluni 10 million procentimik nalinga qaffannikuulluni. Ukioq manna aningaasat isertinneqareersimasut 1,6 milliardit sinnerlugit isertereernikuuaat, taakkulu aningaasarpaat amerlanerpaartaat atuisunut tamanut utertinneqareernikuupput. Nalinga piffissami tulliuttumi qaffarujussuaqqinnissaa naatsorsuutigissavarput ullumikkut massakkorpiaq nalinga 30.000 euro sinnilaarlugu imaluunniit 32.000 dollarit sinnilaarlugu naleqarpoq. Naatsumik oqaatigalugu Bitcoinimilluunniit maannakkut nalituneruvoq qaammatit sisamaannarnik pisoqaassuseqaraluarluni. Ineriartoqqinnissamut pilersaarutit assigiinngitsorpassuarnik toqqammaveqarput. Taakkulu maannakkut iserfigilaartussaassavagut. Sunaluunniit pilersaaruteqarfigineqartillugu ineriartortuaannavittussaavoq. Unalu PLCU Ultima illit peqataaffiginissaanut suli kingusinaanngilatit. Aatsaat aallartilaarpoq. Pilersaarutigineqartut assigiinngitsorpassuit siammarsarneqaleruttortut aamma piffissami tulliuttumi tusarfigissavatit, taakkuuppullu nalinganik annertoorujussuarmik qaffaatitsiumaartut. Summi taamaakkua ineriartoqqinnissamut pilersaarutaasut. Siullertut ineriartoqqinnissamut pilersaarutit tassaapput paarlaasseqatigiittarfini exchange-ini assigiinngitsuni. Naqqaninngaanniit, Nomicsiminngaanniit aallartittumik, CoinMarketCapiminngaanniit aallartittumik, CoinGeckominngaanniit aallartittartut niuerutigineqarsinnaanera anguneqarnikuuvoq. Piffissap ingerlanerani kryptonik paarlaasseqatigiittarfiit qaffasinnerpaat 25 ingerlanerani inissisimaffianni taakkua sapinngisamik anguniarneqarnerat aallartilaaruttorpoq. Coinsbitimiilereerpoq, Globalimiippoq, Biboximiippoq, HitBTC-mut siammarsarlugu aallarteruttorpoq. Ukiullu naannginnerani qaffasinnerpaat tallimat akornanni paarlaasseqatigiittarfinni soorlu Binancemi FTX-imilu inissisimalernissaa aamma suliniutigineqarpoq, aamma assigiinngitsualunnguit inissinneqarpat sorpaalussuit niuerutigineqartarfinni assigiinngitsuninngaanniit PLCU pisiarineqarsinnaalertussaavoq imaluunniit tunineqarsinnaalertussaavoq. Taannaavorlu annertoorujussuarmik soqutigineqarneranik aallaaveqartumik taamaaligaangamik paarlaasseqatigiittarfinni assigiinngitsunik attuumassuteqaleraangamik inuppassuarnut soqutigineqarnera annertusiartortarpoq. Eqqaamasassarput tassaavoq nammineerluni sanaartorsinnaasut 1 million PLCU-mut taamaallaat killeqarpoq, taanna qaangerneqarsinnaanngilaq. Maannakkullu ullumikkorpiaq 116.000 PLCU taamaallaat sammineqarnikuupput. Taamaattumik tusaasinnaasat malillugu suli aallartilaarnermut peqataasinnaakkuttaarputit. PLCU pigineqartut ikiligaluttuinnartillugit, pissarsiarineqarsinnaasut ikiligaluttuinnartillugit, nalinga qaffakkaluttuinnartussaavoq. Bitcoinip nalinga ukiuni 12-ini qaffakkiartuaarusaarnikuuvoq. PLCU-llu nalinga qaammatit sisamat ingerlaneranni Bitcoiniminngaanniit akisunerulereernikuuvoq assigiinngitsorpassuarnik peqquteqartumik. Taakku piffissami tulliuttumi aamma iserfigissavagut. Niuerutigineqarnerani paarlaasseqatigiinnermi imaluunniit tunisinermi tassa transaktioninik taaneqarsinnaasut nalingata 1 procentia. Soorlu 100 kronimik akiliuteqarsimaguma taassuma 1%-ia ikuallanneqartarpoq. Taamaattumillu PLCU nalinga qaffakkiartuinnavinnissaa piffissami tulliuttumi taanna pilersitsinermi aamma kinguneqartussaavoq. Taamaattumik apparsarusaartuaannartillugu sunaluunniit tunisinermi imaluunniit pisinermi 1% ikuallanneqartarnera tassani takutiinnarpaa suliffeqarfiup soqutigisaa tassaammat. Kikkunnut tamanut pitsaanerpaamik atugaqartitsinissani. Suliffeqarfik immaqa uani siulliutinneqanngilaq. Inuppassuit aningaasaqarnikkut kiffaanngissuseqarnerulernissaat anguniarlugu suliffeqarfik siunertaqarpoq. Taamaattumillu ikuallaasarneq ingerlaneqarluni. Qanormitaava una taanna paasisassaasoq. Paasineqarsinnaavoq imatut, qanoruna alliartorneq ingerlasoq. Alliartornera assigiinngitsorpassuarnik toqqammaveqartumik ingerlanneqartussaavoq. Nalingata qaffakkiartuutaasussat tassaasut ukuupput. Peqataasut amerliartortillugit, tassa communitymik taaneqartartulluttut. Inuit soqutiginnittut amerliartuinnaavitsillugit nalinga qaffakkaluttuinnartussaq. Bitcoin aamma tassa taamatortuinnaat innikuuvoq. Kisianni eqqaamasassarput Bitcoin ukiut aqqaneq-marluk atornikuuai taamatut nalinga killiffinni ullumikkut killiffigissallugu. PLCU-llu qaammatit sisamaannaat ingerlaneranni piffissaq taassuma sivikitsunnguup ingerlanerani nalinga Bitcoiniminngaanniit qaffasinnerulernikuuvoq. Taamaattumik inuit peqataasut amerliartuinnaavitsillugit piumaneqarnera annertusiartuinnavittussaavoq. Taamaattumik nalingani taanna annertuumik sunniuteqartussaalluni. Taakku saniatigut nuussinerit transaktioninik taaneqarsinnaasut amerliartuinnaavitsillugit nalinga aamma soqutigineqarneruleraluttuinnartussaavoq inuppassuarnit eqqumaffigineqalertussaagami. 1%-imillu tunisisoqartillugu, pisisoqartilluguluunniit ikuallaasarnermut attuumassuteqartoq nalinga qaffassaataasumik ilaasorujussuuvoq. Taakkununnga kaaviiaartut tigussaasut, the circulating supply, annikilliartortillugit nalinga suulluunniit qaffasinneruleraluttuinnartarpoq. Taamaalilluni nalinga qaffakkaluttuinnartussaalluni. Taakku imatut taaneqarsinnaapput. Takusinnaasarput malillugu nalingani qaffassaataasussat assigiinngitsut siulliit sisamat kaaviiaartut tigussaasut ikiliartortillugit nalinga annertusigaluttuinnaavittussaavoq. Taamaattumik pingaaruteqartukasiuvoq uani takuneqarsinnaavoq unannguaq QR code scanneraanni mobiilimi nammineerluni takuneqarsinnaavoq ilumut uuma suliffeqarfiup ikuallaasarnermut tunngatillugu aningaasarparparpassuit maannakkut atoreernikuuai. Tassani takuneqarsinnaavoq qanoq annertutigisut suliffeqarfiup nammineerluni ikuallaareersimanerai. Assigiinngitsunik piffissami sivisunerusumi pilersaarutinik ulikkaarpoq. Tassanilu sukarsuit assigiinngitsut uani takusinnaasagut arfiniliusunik niueqatigiittarfinnut attuumassuteqartut, biilinut attuumassuteqartut, angerlarsimaffinnut attuumassuteqartut, Mastercardeqarnermut attuumassuteqartut, niuertarfinni niuersinnaanermut attuumassuteqartut, taavalu suleqatigiittut ataatsimoorluni aningaasanik katersisinnaanermut attuumassuteqartut, taakkuupput PLCU-p nalingani qaffassaataasussat annertuut. Taamaalilluni atuisutut taaneqarsinnaasut community inuit amerliartuinnartillugit PLCU-p nalinga qaffakkaluttuinnartussaavoq. Aaqqissuussaanera qanoq ililluamita uannut iluaqutaasinnaava? Qanoq ilillunga PLCU atorsinnaavara? Assigiinngitsorpassuarnik periarfissaqarpoq. Uanilu maannakkut taakku iserfigilaassavagut. Siullertut PLCU card kikkunnut tamanut piumasunut neqeroorutigineqartunut ilaavoq. Ilaatigullu allaat farmimik pisinermi soorlu 1100 europ nalinganik pisigaanni PLCU card akeqanngitsumik pissarsiarineqarsinnaavoq. Taannalu ulluinnarni niuertarfinni assigiinngitsorpassuarni atorneqarsinnaassammat piareersimareerpoq. Imanna naatsumik taallugu kryptomi iluanaarutitit PLCU cardimik ikippata. Taava pisiniarfiliarsinnaavutit qanorluunniit tassa debit cardimik akuersisut tamaavisa niuertarfiit pisiniarfiit internettikkut pisiniarfiit suulluunniit pisiniarfigisinnaalerumaarpatit. Taakku saniatigut niuertarfik online shopping taamatut taaneqarsinnaasoq marketplace imaluunniit crowdfundingimik taaneqarsinnaasut aamma uani nalingani qaffassaataasussanik ilaareerput. Platin Hero tassaavoq inuppassuit assigiinngitsunik suliunneqartut peqataaffigisaannik. Tassani katersiniarnerit assigiinngitsorpassuit crowdfundingimik taaneqarsinnaasut ingerlanneqarsinnaapput. Taakku saniatigut Platin Deal peqataaffigisinnaalerutuinnarnera uatsinnut aamma qanilligaluttuinnarpoq. Europami maannakkut siammarsarneqarluni aallartileruttorami. Maannakkorpiaq Dubaimi angerlarsimaffinni pisisinnaavutit. Akiata affaa sipaarlugu. Piffissallu ingerlanerani aamma akia tamaat utertissinnaallugu. Biilinut aamma taamatoqqinnaaq periuseqarpoq. Taakku saniatigut biilinut orsussaq, illumut orsussat suulluunniit niuertarfinni pisiassat sunaluunniit takorloorsinnaasarput Platin Dealip iluani ingerlanneqalertussaavoq. Sipaaruteqarfiusumik annertoorujussuarmik uatsinnut iluanaarutaasinnaallugu. Assersuutitut taasinnaasagut soorlu biilit pitsaalluinnartut, luksusbil taamatut taaneqarsinnaasut, nalingata 50 procentiata tikillugu sipaaruteqarfiusumik illit akiliuteqarlutit pisisinnaavutit. Taakkuinnaanngillat, angerlarsimaffiit eqqaatsiarpagut. Passimmiut sunaluunniit niuerutigineqarsinnaasoq piffissami tulliuttumi siammarsarneqarluni aallartileruttorpoq. Taamaalilluni piffissaq tulliuttoq annertoorujussuarmik sunniuteqartussaq inunnik millionilikkuutaanik peqataaffigileraluttuinnarnissaa aamma illit suli kingusinnaanngilatit peqataaffiginissaanut. Minterineq aammalu minerinerup qanoq assigiinngitsiginerat uani iserfigilaartuugutsigu. Minerissagaanni qarasaasiarpassuit atortariaqarput. Qarasaasiarpassuarnillu peqaraanni sarfamik atuineq annertoorujussuusussaavoq. PLCU-llu allannguinerani ilaasoq tassaavoq minterinermik, mintingimik aallaaveqartumik aningaasaliornermik periarfissaqarmat. Tassani taamaallaat illit pisariaqartippat nammineerlutit mobiili ulluinnarni atortakkat. iPhoneiusinnaavoq, Androidiusinnaavoq, taamaallaat internettimut attaveqarsinnaaguni taannartaa piumasaqaataaginnarpoq. Taava minterillutit aallartissinnaavutit appit assigiinngitsut marluk pigilerukkit, walletseqaleruit imaluunniit Ultima Farmeqaleruit minterinerit aallartissaaq ajornanngitsuararsuarmik. Taamaallaat akuersissummik pisinissat, tassa minterisinnaanermut akuersissut pigilerukku, teknologi taanna pigilerukku, immerukku minterillutit aallartissaatit ukiup ataatsip ingerlanerani aningaasaatit tamaasa utertissinnaapput. Taanna annerusumik iserfigilaassavarput. Ultima Farm mobiilimi appiuvoq, taannalu kialuunniit maannakkut taasinnaavaa, Androidimiippat imaluunniit iPhonemiippat tamarmik assigiipput. Taassuma piginnaasaa tassaaginnarpoq ukiup ataatsip ingerlanerani aningaasaatigut qeritillugit inissinneqartussaammat. Ikigutsigit qeritillugillu get profit toorutsigu ukiup ataatsip ingerlanerani qaammatikkuutaartumik tigusassaqartarneq aallartittarpoq. Assersuut. Maannakkorpiaq una qaangiuteqqammerpoq 6,7 gange. Isumaqarpoq ukiup ataatsip ingerlanerani pigisaq arfinileriaataa sinnerlugu qaffattussaavoq. Maannakkut 6,54 aallaavigivarput. Imaappoq 1000 kroner ikineqarpat ukioq ataaseq qaangiuppat 6000 kroninngorluni utersinnaanissaa naatsorsuutigiumaarpat, taannalu qaammatikkuutaartumik ilinnut nakkartartussaavoq. Piffissap ingerlanerani minting factor taaneqartarput ukua minting factorimik annikilliartortussaavoq, taannalu assigiinngitsunik peqquteqarpoq. PLCU-nik sanaartorsinnaaneq piffissami tulliuttumi annikilliartortumik kikkunnut tamanut siammarsarneqartussaavoq, taamaattumik aallartiaarsinnaanissaq pingaaruteqartukasiuvoq. Farmit aallartikkaanni immerlugulu aatsaat qaammatip aappaani, taamaattumik tassani qaammatit 12 aatsaat aallartittussaapput. Farmiuteqaranilu ukioq ataaseq ingerlasinnaavoq, imaluunniit ikisinerminngaanniit ukioq ataaseq ingerlasussaavoq, taamaattumik immeqattaarsinnaanera periarfissaavoq. Piffissaq tulliuttoq qaammatikkuutaartumik tigusaqartarneq taamaalilluni ammarneqarsinnaalluni. Qanoruna minterineq ingerlasartoq? Assersuutigiinnarlugu PLCU ullumikkorpiaq 50.000 euro, ja, dollarimik naleqarpat, qaammatit 12 qaangiuppat nalinga 500.000 dollarinngoriasaassappat ilinnut iluanaarutissaq annertoorujussuussaaq. Erniortitsinerli mintingimik taaneqarsinnaasoq aqqutigalugu pissarsisinnaaneq. PLCU ataaseq ikigukku Ultima Farminnut qaammatini 12-ni tigunaveerluni inissinneqartussaavoq. Taamaaliornernilu suliffeqarfiup taamatut aningaasanik toqqorsinerni, erniortitsinerni, maannakkorpiaq 6,45-mik PLCU ikisimasat amerlisartussaavaa. Naggataatigullu illit nammineerlutit ikisimasat ilanngullugu aamma utertittussaallugu. Taamaalilluni ikisaq 1 PLCU-juppat utertinneqarumaarpoq 7,54 PLCU-nngorluni ukioq ataaseq qaangiuppat. Aap, ilumoortumik, ilumut ajunngitsumik paasivat. Tikinikuusat qaammatit 12 qaangiuppata utissaagut. Saniatigut 6,45-mik ilallugu amerlisarlugu ilinnut utertinneqartussaavoq. Tusaqqaarlugu paasiuminaatsuuvoq. Paasisinnaakutsoorpakka paasiuminaatsikkukku uanga aamma piffissangaatsiaq atorpara. Saqqummiinerit tuluttoortut uteqattaarlugit, uteqattaarlugit. Attavigisakkalu assigiinngitsut attavigisaqattaarlugit ilumut una taamaappaa, aappi taamaappoq, takussutissani ulikkaarpoq. Imatut periuseqarpoq. Qaammatit 12 Ultima Farmi immerukku. Nammineerlutit aalajangertussaavat qanoq annertutigisumik immersinnaanerlugu. Qaammatit 12 aallartinnissaanut Ultima Farmimi pisisariaqarputit. Pisereeruit immerukku assersuutaaginnarpoq NPLCU-mi immerneqarpat. Qaammatip ataatsip ingerlanerani akiliutigit 53 procentia ilinnut nakkartussaavoq. Aappi, ilumut 53 procent. Qaammatip tulliani aamma 53 procent nakkarumaarpoq. Qaammatini 12-ni. Taamaalillutit 645 procentimik pigisat qaffassimalluni ilinnut nakkartussaavoq. Nakkartussaapput illit Ultima Walletserneq. Piumalleruit sukkulluunniit Ultima Walletserniittut exchange-ikkoorlugit aningaasartai tigusinnaavatit. Imaluunniit debit cardi akilersimagukku ilanngullugu debit cardimik nakkartissinnaavatit taakkulu aningaasartai pisiniarfimmi qanorluunniit atorsinnaallugit. Nammineq aqutassarilertussaavat. Piumaguit Ultima Walletserniittut aamma Ultima Farmimut nakkarteqqissinnaavatit, taamaalillutit PLCU qaammatikkuutaartumik tigusakkatit annertunerulersillugit ukiup ataatsip ingerlanerani. Uani eqqartuineq minterinermut attuumassuteqarpoq. Tassaaginnarpoq assigiinngitsunik smart contractinik taaneqarsinnaasumik pilersitsinikkut suna tamarmi blockchainikkoorlugu aaqqissuunneqartarpoq. Ataatsimilluunniit inummik akunnermiliuttumik pisariaqartitsisoqanngilaq. Suna tamarmi blockchainip isumagisussaavaa. Ikisigui blockchainimut nakkassapput. Blockchainip qaammatikkuutaartumik ikisanninngaanniit qaammatit 12 tulliuttut ukioq ataaseq qaammatit tamaasa tigusaartaqarnissaq blockchainip nammineerluni isumagissavaa. Bankimi isumagineqassanngilaq, inummillu isumagineqassanngilaq, blockchainip nammineerluni aaqqissuussaareernermini smart contractinik taaneqartartuminngaanniit taassuma isumagissavaa. Taannartaa uteqattaagassaavoq paasinissaata tungaanut ilumut ikisap 53 procentia qaammatip ataatsip qaangiunnerani tiguneqartarnersoq. Annertugami bankimi taama annertutigisumik erniortitsineq pinngisaannartussaavoq ukiumut procentialuinnannguit taamaallaat eqqartorneqartarmata. Uanili maannakkorpiaq piffissami tulliuttumi 645 procentimik pigisat qaffatsissinnaavatit. Taannalu tuluttoqartarnerattuut piffissami kingullermi uannut annertuumik brain freeze, ila qaattama qerisoornermi immaqa ilumut taamaassinnaanersoq, kisianni ilumoorpoq. Akiliutivit 53 procentia qaammatikkuutaartumik tigusinnaavat. Assersuutit aajukua. Basic Minter pisiarigaanni 1100 euromik naleqarpoq. Taannalu pisiarinera ilanngullugu ullumikkut nalinga aallaavigalugu ukua kisitsisit appasinnerulaartussaassapput nalinga 30.000 euro missaaniikkami. Kisianni 40.000 aallaavigalugu 40.000 dollarimiippat nalinga. Tassa 8.000 kroner, imaluunniit kroniumiit dollarit nalinganut immersinnaavoq. Farmi pisiarissavat taamatut akilerlugu. Piffissami tulliuttumi iluanaarutigisassat tassaasinnaapput aningaasat ima amerlatigisut. Naammatserit amerlasuukasiupput qaammatikkuutaartumik tiguneqarsinnaasut. Nalinga 60.000-imut killeriasaassappat qaammatikkuutaartumik tigusassatit 6.450 dollariupput. Qaammatikkuutaartumik nalinga 80.000-imut qaffariasaassappat 8.600 dollariussapput. Imaluunniit nalinga 100.000-imut qaffariasaassappat 10.750 dollarinngussaaq. Taamaalilluni piffissap ingerlanerani aningaasanik sanaartorsinnaanerit illit annerusumik allanik isumalluuteqanngikkaluartigu blockchainip aaqqissuussaareerneratigut smart contractinik pilersitsinikkut aningaasanik sanaartornerit angusinnaavat. Ukua kisitsisit annertusut taaneqarsinnaapput 1100 euro aningaasarpakasiupput. Taamaakkaluartoq periarfissaqarpoq mikinerusumik aamma pisinikkut aningaasanik sanaartorneq. Taakkulu aningaasat sanaartorneqartut piffissap ingerlanerani farmimut ikisaqattaarlugit aningaasat pigisat qaffatsikkiartorneqarsinnaapput ajornaquteqanngitsumik. Taakku amannerusumik iserfigilaarumaarpagut. Farmi iluaneereerpoq, kinaluunniit peqataanissamut nassitsisorisat imaluunniit uunga saqqummiinermut aggersaasorisat oqaloqatigiuk qanoq ilillutit calculatorina atorsinnaanerlugu. Tassani takuneqarsinnaapput aprilimi ikisisimaguit. Taavalu minteri sorleq pisiarisimanerit basic minteriunersoq. Minterip taassuma immersinnaassusaa piffissami tulliuttumi allanngoriartortussaavoq. Taamaattumik taakku maluginiaqqissaagassaapput. Immersinnaassusaa 15-iata kingorna affannanngortussaavoq. Taamaattumik sukkasuumik iliuuseqarsinnaanerit ilinnut piffissami kingulliummi naggataani naleqartupilussuusussaavoq. Iliuuseqapallanneq maannakkuminngaanniit iliuuseqarneq tassaaginnarpoq ilinnut annerusumik pitsaanerusumillu pissarsiassaqarnarnerusumillu iliuuseqarnerussaaq. Minterisinnaanermut tunngatillugu 1100 euromik immersinnaassusaa annertussuseqarpat. Taamaappat ullormut 45 euro ilinnut nakkartarumaarpoq, qaammatikkuutaartumik 1300 euro nakkarsinnaalluni imaluunniit ilai ilanngullugit. Apeqqutaaginnarpoq minterut sorleq pissarsiarisimanerat. Taamaattumik misissuataarluarukku itinerusumik paasisaqarusukkuit saqqummiisoq imaluunniit ilinnut aggersaasoq oqaloqatigiuk qallunaatuussappat, tuluttuussappat, kalaallisuussappat ajornaquteqanngitsumik aaqqissuussinnaavugut, suleqatigisagut qummut qaffasissumik inissisimasut aamma ikiortigisinnaakuttorpagut nassuiaanermut ukiorpaalunngortuni imatut ingerlatsereermata. Ultima Farm tusarfigitsiaratsigu tulliani ingerlaqqeriarta. Assigiinngitsut periarfissaasut tassaapput uanngaanniit basiciminngaanniit qummut pisigaanni akeqanngitsumik debit card pissarsiarineqarsinnaavoq, tassa PLC card debit cardinngorlugu pissarsiarineqarsinnaavoq. Periarfissaavorli aamma Lightiminngaanniit aallartillugu 100 euromik akeqarpoq. Taassuma immersinnaassusaa 0,02 PLCU-juvoq, ullumikkorpiaq 600 euro missaani immersinnaassuseqarpoq imaattumik pisineq. Minterinermut ullormut imaluunniit qaammatikkuutaartumik imaluunniit ukiumut minterisinnaanerit uaneersipput. 0,02 PLCU 600 euro missaaniittoq. Ukioq ataaseq qaangiuppat 6000 euro sinnerlugu utertussaassaaq. Imaluunniit tullia 0,1 PLCU ukioq ataaseq qaangiuppat 6,5-imik amerlisarlugu utertussaavoq. Tassa arfinileriaataa sinnerlugu ilinnut utertinneqartartussaavoq. Taamaattumik ukioq ataaseq taamatut qerititsereernerup kingorna aningaasaatit ikisimasatit tamarmik utertussaapput. 100 euro ikisimagukku ukioq ataaseq qaangiuppat 100 euro taanna uteqqissaaq saniatigut taamatut smart contractinik pilersitsinermi blockchainip suliarisaanik ilinnut aningaasat saniatigut tunniunneqartussat 600 euro sinneqartussaapput. 100 euro ikisimagukku. 1000 euro ikisimagukku 6000 kroner sinnertussaavoq. 10.000 ikisimagukku 60.000 sinnerlugu utertussaapput. Ilai ilanngullugu. Takorluuinnarsinnaavat piffissami tulliuttumi. Minterinermut faktori tassa. Minterisinnaassusianut sukkassusaa. Immersinnaassusaalu qaffasitsillugit maannakkuuvoq PLCU nalikillinerani aningaasarpassuarnik iluanaarsinnaanerit piffissaq tulliuttoq ilinnut iluaqutaasinnaasumik iliuuseqarsinnaavutit. Piffissap ingerlanerani qaffassarneqarsinnaapput, ilaqqinneqarsinnaapput, ilai ilanngullugit ajornaquteqanngitsumik. Taamaattumik aningaasat nammineerluni pilersitat PLCU-nik taaneqarsinnaasut amerliartuinnaavitsillugu tulliani ikaarsaarsinnaaneq ajornaquteqanngilaq. Qaffassaanermik taaneqaannartarpoq. Aamma tulliani ingerlaqqittoqarsinnaavoq. Maannakkorpiaq imaassinnaavoq pisariaqartinngikkit PLC-korti, debitkorti taava pigissallugu. Mikinerminngaanniit aallartikkuit Ukua akornanniittoqarpat aamma 675 euromik nalilikkit aamma immersinnaassusaa akunnipajaavinngippoq. Taamaattumik ilinnut pitsaanerpaaq uanga saqqummiinermik aggersaasorisaq imaluunniit saqqummiisoq saaffigiuk ilinnut pitsaanerpaaq sunaassanersoq maannakkorpiaq aningaasaqarnerit ukioq ataatsip ingerlanerani qanoq sukkasuumik qaffassinnaanera takusinnaassagukku ilinnut iluaqutaasupilussuussaaq. Minterisinnaanermut sukkassuseq tassa volume and speed. Maannakkut 6,45-miippugut, taassuma siuliani 6,7-miippugut. Piffissap ingerlanerani 6,5-imut piartuaassavarput, tassa sukkassusaa annertussusaallu ikineqarsinnaasut appariartortussaapput piffissap ingerlanerani. Kisiannili kingusinnaanngilatit, sukkasuumillu iliuuseqaruit sukkanerusumik aningaasanik sanaartorsinnaanerit angussavat. Qaqugumulluunniit periarfissaqarputit eqqarsaatigilluariarlugu saaffiginneqqinnissamut, oqaloqatiginneqqinnissamut. Itinerusumillu paasisaqarfigerusukkukku ammaffigisorujussuuarput, qanimut oqaloqatigiilluni Zoomi atorlugu oqaloqatiginnikkut aamma qallunaatut ingerlanneqarsinnaavoq, aamma tuluttut ingerlassinnaaqquttorparput Sverigeminngaanniit imaluunniit Dubaiminngaanniit ikiorteqarluta. Ajornaquteqanngilaq. Uani eqqaasaqattaanera tassaavoq imminut akilersinnaalluarpoq sukkasuumik maannakkut iliuuseqarneq. Minting factor aammalu max load 15-ianni, juunip 15-ianni max load affaannanngortussaavoq. Affaannanngorpat minterimik ikineqarsinnaasut ikilissapput, taamaalilluni mintersinnaasat piffissap ingerlanerani annikinnerulerlutik. Minterut ulikkaarlugit immersinnaagaanni maannakkorpiaq 15-iat tikitsinnagu assersuutigiinnarlugu 0,02 PLCU ikisinnaallugu piffissap periarfissatsialassuuvoq maannakkut minnerpaarluunniit pisiarigaluaraanni. Piffissap ingerlanerani taakku aningaasartai qaammatit marlunngitsulluunniit utereertussaapput. Qaammatit marluk qaangiuppata sinneqartoorneq, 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 sinneqartoorneq ukiup ataatsip ingerlanerani utikattuartussaavoq. Taamaattumik 1000 kronersimagaanni qaammatit marluk qaangiuppat 1000 kroner utereertussaavoq. Taakku saniatigut qaammammi tassani pingajuanni 500 kroner. Qaammatip tullia 500 kroner nakkaqqissaaq, 6000 kroner tikillugu. Taamaattumik takusinnaavat piffissaq tulliuttoq sukkasuumik iliuuseqartuuguit ilinnut qanoq pitsaasinnaatiginersoq. Assigiinngitsunik marlunnik periarfissaqarpoq PLCU tima peqataaffigissallugu. Annerusumik iliuuseqanngikkaluarluni pisisartutut ilanngunneq, minterimik pisineq, taannaavoq annerusumik iliuuseqanngikkaluarluni toortagaannguit toortaraanni pisinermi ikiortikkaanni, ikisigaanni, tooraanni, ukioq ataaseq ingerlanerani qaammatikkuutaartumik tigusaqarneq, suuffami issiarusaarluni isertitaqarujoorpoq. Imaluunniit iliuuseqartutut suleqatissarsiortutut ingerlatsineq communityp iluani aktivitut ingerlatsigaanni suli sukkanerusumik aningaasanik pissarsisinnaaneq iserfigineqarsinnaavoq. Taannalu maannakkut iserfigilaassavarput. 70%-it aningaasat kaaviiaartinneqartut communitymi peqataasut siammarsaasut utertinneqartartuupput. Taakkua 70%-it imatut aaqqissuunneqarnikuupput illit pissarsiffigisinnaasat maannakkut tusarfigissavatit. Uagut uani communitymik annertusisaasutut tuniniaaqqittutut periarfissat assigiinngitsorpassuit peqataaffigivagut. Siullertut minterimik tunisaqaruit ilinnut 20%-ia nakkartussaavoq. Tassalu direct bonus. Toqqaannartumik ikkutarnut. Aappaattut ikkussimasunut 7%-iuvoq. Pingajuattut tallimaat tikillugu 3%-imiippoq. Arfernattut 15 tikillugu 1%-imiippoq. Rank bonus pissarsiassat Infinity angusimagaanni 2%-iuvoq. Infinity bonus taakku itinerusumik iserfigilaassavaat qanormi taava imaqartut. Diamond killiffik angugaanni Infinity bonus peqataaffigineqalersinnaavoq. Taamaattumik kompensationsplan siornatigut takusimasanninngaanniit qaffasinnipilussuuvoq, sukkasoorujussuarmik aningaasanik kaaviiaartitsisinnaaneq, sukkasuumik aningaasanik amerliartortitsisinnaaneq uani peqataaffigineqarsinnaavoq. Taamaattumik 70% sinneqartoorutaasartuninngaanniit, PLCU-mut nakkartartuninngaanniit 70% suleqatissarsiortunut tamanut nakkarteqqinneqartarpoq. Taannartaalu soqutiginninnermut annertuumik uani pilersitsinikuuvoq. Rankit killiffiit aalajangersimasut angugaanni. Tassa Jade anguneqartussaavoq Suleqatigiittut kaaviiaartinneqartuninngaanniit inunnik marlunnik minnerpaamik ikkussisimagaanni 5.000 euro angugaanni 100 euromik pissarsiassaqarpoq. 10.000 euro angugaanni 200 euromik pissarsissaatit. 25.000 euro angugukku 500 euromik pissarsissaatit. Illillu accounternut nammineerlutit Ultima Walletinut nakkartartussaapput taakku aningaasartai. 50.000 euro angugukku Ruby naammassissavat. 10.000 euro pissarsiarissavat. 2.000 euro nassaatit Emerald naammassigukku. Soqutiginarnerpaaq angusassatut pingaarnerpaaq tassaavoq Diamond. Diamond angugukku Infinity Bonus peqataaffigilissavat, taamaalillutit pissarsiassatit qaffasinnerujussuanngortussaapput. 250.000 euro angugaanni 5.000 euro nattoqartussaavoq. Taakku saniatigut procenti pissarsiassat qaffaarujussuartussaapput. Taanna iserfigilaarumaarparput. Taakku qummut tamaasa angugaanni 14 million euro pissarsissutigisinnaavat. Tassalu rankiminngaanniit killiffinni aalajangersimasuninngaanniit killeqattaarnermi ilinnut ataasiarlutit tunniunneqartartussaavoq 100 euro, 200 euro, 500 euro, qummut 10 million euro tikillugu. Diamond Infinity Bonus. Qaammatikkuutaartumik tunniunneqartartut tassaapput Diamondimiissimaguit 15 procenti. Kikkut tamaasa toqqaannaq ikkussimasatit imaluunniit nummer to ikkussimasut imaluunniit 15 tikillugu ikkussimasut 15 procentimik saniatigut pissarsissutigisartussaavatit. Blue Diamondimiikkuit 16-imiippoq. Green Diamondimiikkuit 17-imiippoq. 23 procent tikillugu Triple Diamond. Taamaattumik soqutiginarluinnartuuvoq Diamond piffissami tulliuttumi anguniarnissaa. Maannakkut tusakkat soqutiginartikkukku annerusumilluunniit paasisaqarfigerusukkukku saaffiginneqarnissamut ammavugut. Soqutigigukku saaffigissavatsigut aamma annerusumik paasisaqarfigerusukkukku suleqatigisagut qaffasinnerusumik inissisimasut qallunaatut tuluttut ingerlanneqassappat ingerlassinnaakuttorpaq pingasukkuutaarluni oqaloqatigiinnikkut. Maannakkorpiaq imaassinnaavoq paasissutissat amerlavallaartut tunniunneqartut. Kisitsisit qaffasippallaarput ulluinnarni eqqarsartarnitsinni naleqqiullugu. Qaammatikkuutaartumik 53 procent utertinneqartarput. Qanoq ililluta ataqatigiittoqartoq. Assigiinngitsorpassuarnik peqquteqarpoq. Uuma soqutigineqarnera annertusiartortillugu. Assigiinngitsunillu PLCU ingerlatsinermini biilinik tuniniaanermut attuumassuteqartut 50 procent sipaarlugu. Tassa biilinik tuniniaanermut programmi taanna iserfigilaassagutsigu naatsukullannguamik iserfigisinnaavarput. Biili 100.000 kroninik naleqarpat 50 procentia sipaarlugu. Akiliuteqarlutit biili taava tigusinnaavatit illit pigilerlugit. Ukioq ataaseq qaangiuppat akiliutigisimasat tamarmik uterumaarpoq. Aap, ilumoorpoq. Utissaaq. 50.000 kroner akiliuguit ukioq ataaseq qaangiuppat 50.000 kroner taanna uteqqissaaq. Taamaattumik una piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik allannguinissaa naatsorsuutigineqartoq. PLCU-mik pilersitsisup naatsorsuutigivaa anguniagaanut ilaavoq inuit 1 millionit amerlanerit, millionininngaanniit amerlanerit 100 million tungaanut aningaasaqarnikkut kiffaanngissuseqarlutik annerusumik imminnut napatillutik ingerlasinnaanissaat anguniaramiuk. Suliffeqarfippassuit allat imatut ingerlatseriaaseqartut, tuniniaanermi aallaaveqartut, ingerlatitseqqinnermi aallaaveqartut, innersuussinermi aallaaveqartut suliffeqarfik qitiutillugu ingerlatsisarput. Uanili pilersitsisup Alex Reinhardt nunarsuatsinni kryptosilarsuaani inuit nuimanerpaat qulit akornanniippoq. Taanna pilersitsisoq siunertarivaa inuit nammineersinnaassuseqarlutik piffissami kingullermi aningaasaqarnikkut inissisimalerumaartut. Taannaavorlu uannut soqutiginninnermik annertuumik pilersitsinikuusoq suliffeqarfik qitiutillugu iliuuseqanngimmat inoqatinik ikiorusullugit iliuuseqarusummata. Maannakkullu aamma illit taamatut saaffigineqarputit piffissami tulliuttumi periarfissaq una eqqarsaatigiuk ilinnut iluaqutissaasinnaasut assigiinngitsorpassuit takusinnaalerukkit saaffigisinnaagatsigu. Qujanaq malinnaagavit, nakataatigullu immiussineq naammasseriarpat apeqqutissaqartoqarpat apeqqutit ammarumaarpagut. Immiussineq naammassivoq.